Abahlali abavutha ngumsindo baseBelfast nelali ezingqongileyo bangene kuqhankqalazo ngenxa yokuphanza kurhulumente wephondo ukubakhela indlela edibanisa ilali ezingqonge iBelfast. Bathi susela ngo-2019 ukwenza esi sithembiso kukarhulumente akukenziwa nto ngolwakhiwo lwale ndlela. Kune-certain cluster which is ibitwa ngesimungwe cluster. I-communicate nabo basho ukuthi 2021 from January kutoba service delivery esikontiri sokusuka la eBelfast siyogcina eJustice. So it's March now. Siprotestile last basithembisa ukuthi imayor utokhuluma ne-MEC ye-Public Works utosinike impendulo 2 weeks back nge-Friday. And then akabonakali. Masimbuta sinamaphoyisa concretely uphendula ukuthi impendulo ngayitholi. Namuhla baze baya ngetukwakhe iMEC bathembisa ukuthi ngo-12 o'clock batawuda lapho. Oluqhankqalazo luchaphazele nabantu abatyelele eKruger National Park nonokontraka abasebenza apha. This thing has made big problems because we got a destination time to finish all our work, and from last week also it happens the same. So now we only got smaller time to finish the work. Kulindeleke ukuba amagosa aphuma kwisebe lemisebenzi yoluntu adibane nababahlali ngomso.